Беләһең мин вилдан иң ныгы нимәдән куркам? Нимәдән? Хәзерге бәхетемде югалтудан. Һин бит югалтмаясаксың. Әгәр югалтсам, мин бит яшәй алмаясакмы? Нимә һөйләйең ул? Юк, вилдан тыңла әле. Һин белергә тиешең нисә кин минең өчен мөһим. Балалар йортында мин бит бәхет нимә икәнен белмәнем. Дус якындарым да булманы. Шуга үземә ябылып, бер кем менән һөйләшмәнем тиһәң дә була. Әтендәрен укырга ингәс, дус та, сын мөхәббәт тә булыр дип хыяллана идем. Һәм хыялым тормышка ашты. Хәзер терәк әхирәтем дә, надлар кешем дә бар. Әйен курканым, һезде югалтыу. Онот ул көндәреңде. Һин бит хәзер икенсе Зифа. Һин бит бәхетле Зифа. Һине тағыла бер нәмә борсыйм әллә? Әлия, ул мине борсый. Һиңә барған һуңдан аңлатырмын. Ә хәзер миңә уның янына қайтырға ине. Ярай, қайтырға болғас, олатырға рөхсәт итегіз. Шан қыздар хәлдәреге несек хәдәм? Яқсы ғым, менеке несек? Менеке лә әйбә дәрістер болып, оқырға юындырам. Шан оқуларығы несек хәдәм? Экзамендер етіп келе. Тағын келділер ма? Зифа, тоқта, қыздар хәр қайталар ол. Ярай, біз қайтайық енді. Ярай қыздар, өпкеләмәгіз енді. Ертеге ял күні еніп сәйсіп сығырғығыз. Хош болығыз. Зифаның қыланымы артманы ма? Арыттыла, қалай тайым ғым? Бұдым біләң әлі әйінің көршін бет. Елі мен оны, менен башқа оның бірау әлі әйок бет. Мені қырған айынды, шуғала одан шуғай тота. Қыздар, Зифа бірді қарып тек ұлттырасы. Қайда барып әлі әшіп қарайым әлі? Зифа, бірді фотоға түшір әлі? Күлің мәлі. Ярай, ту қыздар мауды бұл түшәбіз. Гүлдері әйіне әнде қатспек қараген ол? Әміне әміне тапты. Әлия, бәлкі еттәрді. Һин нимә, Зифа? Һин үз-үзең белән һөйләшәм, бына нимә? Нисәле үз-үзең белән һөйләшәм, һин кызлар? Кайда оталарыңды кара? Юк, юк, юк,
Йоқ, олай боларға мүмкін тұғыл. Йоқ, Зипа, мен ауырым. Әлия, Әлия, тұнысылан, Әлия. Йоқ, Зипа, мен ауырым. Әйді, әйді, балинсқа барай, онда ярдам еттірдір. Қында олай жүр. Бар кен кейін, әмен документтарды ала, қанысығыр бір, әмен тек тұнысылан, әйді, Әлия. Зипа, тегірек, Әлия, Зипа. Әлия, күтіп тұр. Әлия, күтіп тұр! Зипа, әйде, тегірек! Зипа, тегірек! Әлия, ипләп! Әлия қайда? Менде Әлия, менде Әлия. Қоңғы, Әлия. Йоқ, мұнда бірдігі нән болды бұл. Әлия, Әлия. Ярдан қарек мүсіге? Йоқ, қарек мәй. Яра, ипләп үрігіт, ипләп үрігіт. Ипләп үрігіт. Әлия бөлмәлі. Әлия бар. Әлия. Қалдырмағы дүйіне. Қалдырмағы дүйіне.